Tá go le leannacht le téman over inniuh agus cheap me go mete go hálinn a dasach muid leis dána dúirmuid an teachtain se caite. A cuioinech líb Duilleoga Deasa, tíir muid gábhéir san níos le chéile. Bhfuil muid ré. Duilleoga Deasa Deasa, Duilleoga Deasa buí. Duilleoga Deasa Deasa I damsa ar a gríomh. Duilleoga Deasa Deasa, Duilleoga Deasa buí. Duilleoga Deasa Deasa ag imacht leis an nghaoi. Bhuail an píosa léamhanis ar na duilleoga sin agus ar chrointe. Crainn Dhuillsilteacha. Bhfuil tá ar ólas at faoi chrointe Dhuillsilteacha, hána hain? Bhfuil éon gur bháil atólam fúb? Cuim leir sin solad as ómid I léamh. An focail Dhuillsilteach. Duilleoig. As sin na haganse, silteach, má bhíonn tú ag sileadh na neoir tá siad a titim an nuas. Mar sin, an Crainn Dhuillsilteach titim na duilleogaí. Agus an naíonn tú an Crainn seo necelum? An dair, fair play right. Ar a tíomh eile, tá crainte atá siar glas. Glas de hir. Glas a gúnaí. Wá, cosú leis a grán giúise. Cinú recinn muid sin go minic? Faoi nollaigh, Crainn nollach, thar bar. Mar sin, muid réile go le léamh? Crainn. Tásam muid ar a tíomh seo, agus bocha muid in nún ar dheis. Fásan toraí agus duilleogaí ar Crainn. Lánstad, tóiciú muid sos. San óver, titim na duilleogaí agus na toraí ar a talla. Éicheann ainmhí ar nús an ire rua, an ire glas agus éin na toraí. Agus thug muid sos beagán sin héis ire rua mar go raibh camóid ann. Ar éiling. Fáachtar an síal agus fásan Crainn nua. Tá neart ólas an sin faoi chrointe nach bhfuil, agus nuair a támuid a léamh, támuid a súisteach ólas an tám ar fad. Muid a rá? Arís tásamid ar chlé agus gohamid ar dheis. Tá Crainn Dhuillsilteacha lán le duilleogaí glasa sa samhradh. Dionann siad bia gon Crainn. Ní heastíonn duilleogaí san óver, ná sa dhéimhre, mar sin, titim duilleogaí I nuas go na Crainn san óver. An túas ólas an sin. Beidir is go cheart an coppla ceisteach ar ort, a cuimreach leat an tólas a bhí sa déags. Mar sin, cén dá a bhíonn ar duilleogaí sa samhradh. Am ra nó muid siar? Tá Crainn Dhuillsilteacha lán le duilleogaí glasa sa samhradh. An dá glas. Céirt faoi, cén chuid gon Crainn a dionant an bia gon Crainn? So tosúmas a ríist. Tá Crainn Dhuillsilteacha lán le duilleogaí glasa sa samhradh. Déanann siad bia gon Crainn na duilleogaí. Nach iontach iad. Agus cid a hálíns go na duilleogaí sa bhóver. Leanna muid a rá I léamh an seo, ní heastíonn duilleogaí sa bhóver ná sa ngníomhre, mar sin titim duilleogaí a nuas go na Crainn san óver. Titim siad sa bhóver. Nis, nádíonn dearmad nuair a bhíonn tus a léamh go bhfuil muid a bailú ólas agus a thuaisteach an tám ar fad.